Ningu lakhi akipishi khoni. Ine ishi kuchou yesü phisinke ighola kükhaghi Alhou shikimthi tsüpeni shiani. O Ampeu, o toikeu Lhou kütau khumu kühai. O kümla toike keumu kühai. Nono shielo kemi kümtsü no ozlo ighino, itsaqi omla nani o Ampeu. Eno oje shekhe nani, kughengu no ye kije, eno akümza pu kümla shicheni. O likhi no Alhou ke, o ighilo, ningu itsaqi no pamlani. Ampeu ni lo küsü zülo khokhineni no lo. Imlo kuchou pu pesü ino Ampeu lau shikimthi tsüni. Ino o akümza pu kümla qo kümtsü kihi kitheni. Niye o lau alovi eno alo kiqishini. O shishi akiqheu ino oje shekheghi alepheni. Ningu Alhou kikimiye kümsüchile lughi Alhou shikimthi tsüni shiani. Alhou tsana pike keu keu tikhudo shol kepu shiaghi pinamu, shikimthi ki pesü no Alhou tsülo ipi piani. Küpülümi akukuhumi hekütsüpüzü Alhou chineklo kükha no Alhou shikimthi shekhe keu ye Alhou pulo ipi piani. Ningu no hi kümqo lo keu ye, Alhou mlani ke Alhou shikimthi tsüni ke ghenguno kümqo lo ani, tighenguno. Amlo sakütüghi loghaini kesha, akükümsa mla lo kughuno khana iloghaini kesha. Ashi küxü lo kupukla aghi luvekim aghu küxü lo keu khemlani kena tipaqo kümsüchile lughi. Ni küxü pesü no Alhou tsüghi ningu, ni kükümsü mlo kümtsü kutoghi, hukutsü kighini kükha no shiluveni kümtsü akighini shini. Alhou she, Alhou she, akimithe, akimithe kha keu Lhou, Ampeu o shikimthi ani. No ye shekhe küzü, no ye gihu küzü. Ajukuvü kümtsü oke, akiqheu, shikimthi keu pesü no otsani. Nono atsala kivi atkhudo kivi pesü ni kümgha tsike, Ampeu. Aküxü pa ye oveni, ado kümtsü oveni. Ningu ghenguno, nino kümsa keu ye ado ye kupukuno ishi ani kashi ani kemo. Ado ye mikhe ani kena ipüzüneghi. Nono keu do tsani kena lena. Ningu ghi pukapütsa püzü. Ni küxü pesü no otsülma sa keu tipano ighono akhoto shi akeu lo. Ayekha kümtsü no tagha khani tsale palo ochine kimthe pusi ighino. Oshi huthu omla akeu lo Ampeu Alhou. Ni kukuhumi kije no pulo pini shighi, oshi huthu ni omlani ighiva kena, nono kümgha tsüni ma pi Ampeu ovla la juani. Küsükinimi ghi kuho ighi mlava ke ikemu Ampeu. Panongu ala ngo püzüneghi omla keu lighi nono panongu ghi kümgha tsüni ma pi ovla la juani. Kümqo püzüneghi Ampeu Alhou o shekhe o huthu ni kutuani kehu. Ni kika ni nguagha ni kümto khimshi mlai, tighenguno Ampeu Alhou o nguagha pesü ghi ni shepchi tsüni ma pi ovla la juani. Aküpüghü sapheni shi akeu, Alhou tsa küsajeni shi akeu. Aküpüghü khimne shi akemi kümtsü nono kümgha tsüpeni. Alhou ghungi mithena ighino ni gholo, mla tsüni ma pi. Ni küpüghü pesü no, ni küxü pesü no ulo kulo kheve tsüghi. Ni Ampeu Jisü Khristo vecheo ni paluvla inkhuluveni. Amen. Alhou she. Ningu kümtsü kükha no alo kivishi Alhou shekheni. Ale akikihi lo tsintsini. Jisü ghengu puthughulo, choir qo pela neghi sapetsüpeni ke, khunjua ni kümtsü puthughuni. Jisü ghengu ithulu, cross ghi shimiqo, kükami chipi süqhe, tokulu shilulo, pano sasü chelaye, tokulu likike. Tilehi akümlagho pektsülve penike aghinimi kutsülo ani. Akümlagho kighini ino Hukato Sümi akeu. Akümlagho ghenguno akighini shitsüpeni ke oküsülu ani. Akighini lajughi shukuphe kümlagho sakeqo ishi phisüvetsüni shiani. Ninguno kimiye chekeu apu akiviu akithiu Engineer A Jetovi aye jelono ashe khau kümlagho Alhou mla ani. Hiye ningu ye ti shukuphe kümlagho lo hekimiye kije süsü ngina tipau ye shuphe tsümu ke kimu ishi. Hiu ye ashe khau pa jelono mlatsa ani keu hipau pesü ishi pivetsüni shiani, khetune shighi pesü akümlagho Alhou tsa ani. Ighi kulu akithe khulukeu jelono Alhou mla ani, eno akighini laju ani NL07 CC 7305 High School Sami. Yakala chighi lo tolukeu ghenguno shikimthi kümlagho tsa ani, Lokali V Wotsa. Akithiu late Engineer Kheshepu Aomi jelono akighini shitsü peni ye ashe khau kümlagho pesü tsa ani, Jorapukhuri highi khetune mukusü tsa ani. Aki shilukeu shikimthi keu pesü Alhou mla ani, High School Sami. Auto ghenguno akümlagho sütsa ani, akighini laju ani, NL07 F 9325. Hinguno alauno chighi saje tuqho kümlagho eno tuqha tini Alhou tsüma sake pi kümsülu püzü, piau no Alhou tsüluvekeu lo Alhou no ningu tuqhou ikhi khiphe shukuphe ipegho kümtsü ikhilu tsüna kümgha tsüpeni, ino kümtsü züqho shi akighini shiveni. Kümgha kütsü lhou, iu lo kiu itehi ani kena, ino kiu khemla kha ani kena, kümtsü olauno ighi kiu ke. Ino mla phelu kiu kahai. Thokha kümtsü nono, ino hu abo thulono kümgha pesü khivetsü na. Nipileni ghi ou küküma tipaqo lo nilo ino lo alupe kiu kihi ye. Ou timiqo no, alolo no, o kime khighi, o kümsü lono, ihi Alhou launo ighi kiu ke, Alhou mla küzü, Alhou shikimthi küzü, Alhou je pipitsü küzü ipi alolo no, aküpülü vecheo no tishi kümsü lono. Ampeu Alhou no, atsala ado kivi hipau pesü kümgha tsükeu lo, ochineki phusüsü ighi püzü na, akümlagho ajeli tomo lono pesü no otsa ani. Chighi lo saje lakhi ye ouke ipi kümsü lono otsüva. Tuqhou no Alhou no akivi mla tsükeu tipaqo kümsülu püzü omla vekimi ani. Kithimi, kimiye chekemi, Ampeu no kuluve no, ashe khau kümlagho pesü no otsükimi ghi hilehi ani. Ampeu nono, anipu noqo, atianuli noqo, eno akichi aitiu lo kuno tsüpeni, no shikimthi ani. Ighi kulu, khulukeu lo Alhou sükusho laju ghi omla vekimi hile ani. Nono panongu ighi kulu ju kimchi sana. Ikho chekela, ikhi chekela Alhou no kütsü vechekipu, küpüna vechekipu, eno ami kiqi sholu vechekipu, kümtsü lono no sotsüpeni. Akishi khilukeu lo, shikimthi keu pesü otsa ani. Momu, akiphe akela lo tokulu shilukeu ghenguno, shikimthi keu pesü no akikihu otsa ani. O Alhou no kümgha tsükeu, saupighi jeli, momu tükha tini, tipaqo lono ithulukeu pesü no, Ampeu omla ani, hipaqo kümtsü nono ithuluva. Küsükini ghenguno, tuqhou no mla vekimi ghi aghi nani, Alhou pelo no, ni veküsa ithitsüpeni kepe no akighini shighi, Aküxü laghi khakhe süpeni ke ghenguno, opulo khakhe süpeni ke ghenguno, opulo süsho süpeni ke ghenguno, akhu akighini shighi, akümla gho pesü, otsüvekemi ghi aghi nani. Ampeu no tipaqo kümtsü ikhilu tsüna. Pano küxü lo pano khaqhetsü, pano kümghatsü, eno ighini keu lo hi toi, Alhou ye alo kepi, o kümsü lo ghi, o mla lo kepu shinono, taghi, akichi khipa akümza pu kikimiye kükümgha, o timiqo küxü lo pephetsü apini ke ghenguno. Akümla gho jeli hipaqo pesü, o kimithe khache gholo peghivai, o jelo no hipaqo, pe ithauni kehu, taghi nono, olo kütsü, unga pesü kümghatsü, shikimthe tsüna tsüvekemi kümtsü sho kümghatsü pini, Jisü aki qheu jelo no, apu Alhou vilo inikhuani. Amen. Kibeghi akighini ta lakhi pekthil veni shiani. Ti tagha khani ashekhau akhila, tukiqe shepesü kemi momu, aje asho ana. Tipaqo salukeu paqo akighini shini shikehu. Ina aje kutsüni ke kime püzüla azu chepeghi süpenge no khenjani. Tukiqe shepe peghi akimi Ili Nagali Aye, NCRC, Sümi Toluveghami, te Middle Colony lo ngwani. Inoli Vika H Jimo, Sümi Baptist Akukuhou Züne Butolo no ighani, High School sala ngwani. Inoli Tokatoli Yeptho, Ilsami Baptist Akukuhou lo ighani, High School lo ngwani. Panakthü atsüni puno tukiqe shepe pesü ighi keu ghenguno. Eno aje asho apüzü. Akiye sana Alhou lo khaide ghili keu vecheono, küpasükile püzü. Küpülümiqo gholo kihiküsü shiluveghi, Inoli Holivi L Aye. Inoli Holivi L Aye. Ni Colin Sami ishi. Hano ghenguno akighini dogulu tsükeu shini. Tukiqe shepe peghi akimi nokuthu atsüni pu. Alhou no ado gholo ki kivi khakhi tsüna, hipau dolo ado hami ghenguno, ighi püzü Sümi Baptist Akukuhou Purana Bazar lo, ashi aghungu kümtsü Alhou timiqo gholo kulo jilono, Alhou la shitsü, eno nikhilaghi ala shitsü ninge ipi nonguno kümsü püzü, tukiqe shepe peghi akeu lo. New Senior Pastor, mlakha akimi eno akukuhoumi kümtsü no aloki vishi nongu je pesü akukuhou lo süksü shilve tsüani. Tihu toi nchipukushiu Holivi ghi kiu axine no pishikhive püzü tomo chimuve no Alhou zülo ikighive kemu nono. Alhou lo khaide masa keu, Alhou ghungu kimithe no hakte tsüna, opulo no taghi Alhou lo axine piphe lono, akhu akighini shapüzü aki süki hutoi. Alhou jelo no, atsala hipau vecheo taghi, küpülümiqo gholo, oje kihiküsü shilve ani kehu. Kapüsa püzü, kiu Nepal lono ikighive keno, tipaqo lo kümsü shile lo ghi, aküpülü lono mtotoi shipu thopüzü, kükümgha khüshi kholu peni kehu, atsa hipaqo pesü ishi oshi kümtolo ani. Ashi ajila küsükini kahana aghayo, utla ki nongu alo khokni süpeni shiani. Küpülümi kümtsü no ningu kighini pesü panongu sho petsü nye ningu aqosha kighini shini. Akimithe, akimithe, eno akimithe Lhou. Oje aki qheu je shekhani. Küpülümi, Jisü pesü ikhakulu shiluveni peno, Jisü pululve kemiye kümtsü Kristo lono lakhi ke, aküpülü lono lakhi ke. Tighenguno panaküthü atsüni puno, inahu ye akukuhou kütau, aphaghono kütau, küpülümiqo gholo kuloji khasü ighiva. Kima doglo ki hipau, Nisümi Baptist Akukuhou Purana Bazar kholo, ado hami ghenguno ighipüzü khüsüpesü akeu thodolo. Küpülümi gholo kuloji masa kepi kümsü lono. Küpülümi gholo kuloji lukeu lo kükümgha chini kepi kümsü lono. Tukiqe shepe ado hami ghenguno pe ighipüzü akukuhou lo süpani. Atsala hipau vecheo no panongu pesü, amlo kiqi shighi, Alhou jelo no panaküthü atsüni pesü, Ampeu akukuhou lo süksü shive ani ke. Ado agholo ki kitihi, hilihi ngo ani kuto ani ke nono. Pano shi ngu kümtsü aksü kholo khitsülo. Aje pesü süve kelu ki kumo kemo, ashi aghungu lo thokhala, Alhou timiqo gholo kuloji lono. Panongu vecheo no ola kutomo shitsülu pelo. Eno tishi kivecho no panongu khilaghi ta küküma kutomo ighili peni kehu. Ashi agho kümtsü nono tuchomu je heju sasü chehu peni ke oshikimi thani. Ajebukshiu holivi, ado hami ghenguno, akukuho kihiküsü lono, aje ashopa ake kemo. Ampeu lino, o kikimi tipau thonne shi ighi kümsü chile lono. Pa xine lono, xaide süsü ighi püzü, ye niye Alhou vilo ixine pi pheno taghi, Alhou timiqo gholo no, ashi agho ita ikhikheno, aküpülü ghüzü chehuni kepi. Peu Jisü, o sasü kugha thalu keu vecho. O atsala hipau vecho no taghi, li pesü küpülümiqo gholo kihiküsü shiluve ani kehu. O axine mukuluche tomo chimo keu tipaqo kümtsü ighini keu lo qo danya dalo ghi, küpülümi yegha, küpülümi nanu pe pulono. Aküpülü ghüzü lo tagha Saitan qo danya dalo ghi, tokulumi shi, kholu kepu shi nono, li khakhetsü kümgha tsüpeni kehu. Palo ji pesü akukuho lo kisü shiluve ghi. Nono, panongu kümtsü sho kümgha tsüpeni ke, Nimpeu Jisü jalono, Apu Alhou vilo khunjini khwani. Amen. Alhou no kümtsü kümgha tsüpeni. Anguagha shi akighini shive tsükeu lo Alhou no alau shi o sakiphela kümgha tsüpeni. Itheye akimchile chuluveni Children's Choir ado kivi pesü tsüani. Ni town iqo shikimthi. Ado ighono mighaghi pinamu ado tsüpüzüna ghi alo jukuvu shive tsükilo alo no kümgha tsüpeni. Tingna la ni town lipu aza qo shikimthi ani. Ighono alo kümsü shi ale shikani pikelo pu tsüpüzü ishi itimi shi akelo no alo jukuvu shilupeni ishi alo kümsü shi tsüke ghenguno akikhi lono shikimthi keu eno agikeu pesü ni town lipu aza qo tsülani. Itheye Alhou tsa. Reverend Kihoto Rotaka, Evangelist, WSBAK, ado kivi pesü ni atsa piu tsülani, eno itaghi inde qhinju akeu ye, ashe kuho kuto oghalau no tishi pekthivetsü peni ke qhinju ani. Alhou shei! Alhou shei! Alhou shei! Hallelujah! Alhou küpülümiqo. Ikoni ishi Alhou shengewe. Ikoni amle pepdengewe. Ikoni akhi kilingewe. Ikoni külashingewe. Ikoni Alhou phughingewe. Purana Bazar la kha kemi küpülümi khala. Thive kemi akmo kilvelana. Ne chighi saji tsükpum pike ipu. Ne akümla kivi mla mla pike ipu. Ne timi kimi khitsü mla pike ipu. Khila la akba la za chegho. Khila la akipha la za chegho. Ikona ke. Ikona akhi kilinge. Ikona amle pedenge. Ikona aghungu kimthe ukhilunge. Ikona kunga longe. Sina ningu khabzü Alhou tsa chilune shi akeu zu amsu. Ne nongu no asa kümtsü revival lo shi si ghi ani bzü amlo kiqi shi aghungu kimthe no kütüghütsü bzü no kukuho lo aküpüghü hipau cheni hi cheni hi cheni pi chehu chekeu lo imlo kiqi shi ne sina ye pulpit hipau lo ngo bzü revival lo shi chekeu khathi kükümgha ye keu kena nongu sasü hilena küpütsani aye ikuhule ngo mova. Ike ya lo keme pulpit lo ngo chengela ye akhoi kiki chemo kena he ku kya ishi bi kümsü na saki hu. Agha kishi shiniu Alhou tsa chinu aye ikuhile ngo mobzü agina agi kinhe kübzü ningu Alhou tsa kane. Tipau zu aki kheu lono New Reverend Doctor Photo Sema shikimthi ani. Shi WSBAK la kukhou akheno lhotsüni tacha akeu gholo ipelo neghi no kukuhou lo ighilubzü kükümaksa julpekeu do kivi itsuke. Ina haulele shi khulubzü pau küküma khapu ighane. Ena WSBAK la kukhou akheno lhotsüni tacha küma khapu nongu shou küküma khibesini aye ighane. WSBAK la aki lhobdi tsügho akemi kümtsü küküma khapu ni kuhou lo ighange. Ampeu Alhou nongu kümghatsü New Reverend Doctor Photo Sema kükümgha eno aku akheno lhotsüni tacha küküma kümtsü khapu ighanibzü ningu kije chuni aye nongu kümghatsüni ighange. Ampeu Alhou nongu kümghatsü peni. Alhou küpülümiqo. Ina shigho lono peghi ani izauva. Ina shikighithi lokütsü yekpe lono peghi ani izauva. Ikemu isüna Bible hipau lo kiu anyere ningu kugha küsa jene kutanbzü. Hipau lono ikono khüchekeu lo shimla na gha ye. Ikena oe pi hino optsanani. Hino shipivinani, hino kibo khakhanani, hino kümghatsünani, hino khükhesünani, itehi akhümpe kishekhave kimi, ampe hipau kiniveni kemi ghi ani shipi ikinle püsütsani. Ampeu no akhü thuthu sükphasüpeni, ampe sükphasüpeni, akhü sükphasüpeni. Praise the Lord. Hile ighi mphilana, no aghami ghauna akighi shiakela, nikuho ghauna akighi shiakela. Timi bidi tsügha püani, te khakhimoe shipi. Dawi küsükumoe shipani. Ne. New Reverend vile pa, ne, New Pastor ni vile pa ke. Moe, akti he hekbe ne. Ako hipau lo. Ino kuno koholo unkena. Akighini shirukela. Alhou no hipau inikhu thalu pi azu ne vile pikela. Pipu kele inikhu thalu kemi. Inikhu ama khave kemi kutomo shichene. Khaghiniu deacon kiviu akhi khave. Mopi akti he hanepi shikti nighi akhi khave pi hi kibe hichilu ani. Amlo sayi buka, timi thivenani, eno thiveni gha ye kumukumo. Ikemu kutolo no thive gha ye pakümgha. Kutomla no thive gha ye kushilebmo. Tighono iko ye kutolo no Alhou no iko kulnamu, Alhou ni hila ange pipil masa keu tipa dolo ange. Thivenani amlo sayi bukumgha. Ishi ye. Pana tsala kemu thogoi iko tsala ke. Thivenkemi thivenkemi kütsa cheni. Thivenkemi thivenkemi shou akighini betsa cheni. Ningu kümtsü thivenkemi qo ke. Thogoi ye iko tsala ke. Eno ishi ye pana tsala kumo va. Sheli niu pastor na kikihi. Thivekemi kikihi tsa. Pe akeu lo, kemu thogoi iko tsala ke kutoku lo, ningu khabzü Alhou tsa chinu na ye kuto ani. Ampeu no ivile pe akeu ye, Purana Bazar hipau Sümi Baptist Hakou lo, angu kimtheu ni kibo lo sasü lo. Atsa tipau pile pine tipau pine kutani. Atsa tipau pile pike tipau pine shani. Apu lolo sasü lo. Aza lolo sasü lo. Lhothemi lolo ene ni kibo lo. Ishi angu kimtheu khake sane. Shomzü shomza keu ye angu kimtheu anio. Akolomo keu ye angu kimtheu anio. Chighiza jesümo keu ye angu kimtheu no. Chipe anio. Ni kibo sane. Atian qono phone lo ngo bzi cancer küsüna tsügha pe akeshi sane. Ni kibo shi pivitsü lo. Ongu kimtheu ghi lo. Eno ni kibo shi pivitsü lo pi isina. Pilkeu lo Ampeu shi pivilani. Ampeu yo kümgha sünani. Hilehi atsa Bible tsa ovekeu tihi akau no ta mishi bzi hina ta mthe atsa kütkange. Ikemu Jisü no pe akeu ye John atsa kiva ake 20, ti 21 lono 23 lo ishi ithulu aniwe. Alo kuno nongu lo alo khe. Angu kimtheu sasü lo kini. Jisü no pe akeu. Aküthü no. Nongu no khunoqo kimi peve tsakeno, ni panoqo kimi peve simi. Kemu nongu no khunoqo kimi peve simo keno, ni panoqo kimi peve simo. Atsa 23. Atsa 23. Apu Alhou no Jisü pe ayeghi hipau lo missionary shipu. Eno akiniu Ampeu Jisü no pa kemqo pu. Eno Jisü no atsa ishi pikeu ye. Ayeghi hipau lono nongu no khunoqo kimi peve sakeno, ni peve singemu. Ayeghi hipau lono nongu no khunoqo kimi peve simo keno, peve simo pikeu no Alhou kemi. Purana Bazar lo kha kemi no hije jiha kiti tho, putho tro kaghamu hipaqo no moe, ipa Jisü qo moe. Hije jehi no kiti tho kaghamu hipaqo no moe, ipa Jisü moe. Hipaqo no alo, ipa ye, Jisü no pikeu ye, alo, ishi pine bani. Ampeu Jisü Khristo no Peter vile pikeu, o Peter, ino hi tsapi hi o tsange nono ayeghi hipau lono khakhiva ye, ni khakhiveni. Kemu nono ayeghi hipau lono khava, ni khaveni ke. Khaghi ye missing tsapi epichekela tipau sho Peter tso. Ampeu Jisü no pe akeu ye Peter. Nono ayeghi hipau lono khunoqo kimi peve sike ni peve sine. Eno nono ayeghi hipau lono khunoqo kimi peve simo keno ni peve simo ishi pike. Atsa tipau pe ani ke. Ningu Alhou tsa lo ilo ni kuto ani ke. Sheli pive ketoi aki kheu lono. Ni kuhomqo nongu shikimthe ani. Tinguna Alhou no niu Reverend Doctor Rochil gholo khabzü. Alhou kümla. Aküghü tsübzü ani hemshibzü mla akemi gholo khana. Haulele shi ighilo. Ipi sasüsike. Amlo ki yethe kuchou pe panongu kiu, panongu khiu loghi, panongu sülani ke. Ningu Alhou tsa hipau lo ilo ni ati. John atsa kiva ike 20. John atsa kiva ike 20. Ti 21 lono 23 lo ishi ithulu ani ke. Jisü ye alo kuno nongu lo alo keu no atau shi akhopemi vile pe ani. Eno pano hipaqo pivekethiu, aghungu kimtheu sasülo. Ishi pi, Jisü no panongu vilo pikeu ithulu ani. Nongu no khunoqo kipimi khivetsü keno, pano lau no tipau khivetsü ke. Nongu no khuno kipimi khitsümo keno, panoqo lau no tipau khitsümo nani. Alhou küpülümiqo, ningu khabzü Alhou tsala ilo ne, nongu pelo kimi khisüpeni shiani. Ningu thlaki puthoni. Ampeu no ivile pi akeu ye, akithi lono hile no, Alhou no shokimi hile ani ishi pi ani. Ampeu no ivile pi akeu ye, accident lono sholukemi hile ani ishi pi ani. Ampeu no ivile pi akeu ye, oxygen visikemi hile ani ishi pi ani. Noye mthava ikemu Ampeu ye hesape pa ani. Ningu thlaki tsakü ni khüghili kümsüjuni. Ni ghulo lakhi ye küpükami. Ni ghulo lakhi ye alaizüve kemi. Ni ghulo lakhi ye khüpasü ghili mtha kemi. Ikemu Ampeu no ishi pelo no ghi. Anhethi chemu ikulu ke. Pano ikhine khis ke. Pano ishi pivi ke. Eno pano kungwala isaune kutu ani ke. Ningu anhethi mvene. Kichi khipu kikimiye, ale hipau pheni ni sheni, kichi khipu kikimiye, kichi khipu kikimi itoi kighi khalue, ito Alu, ni ghuthu lakhi paha vekene. Ni ghulo lakhi ni pasü mtha vekene. Nethi chemo ithulue, ni ghulo lakhi anet kighi chemi. Akini kubom kena. Ampeu no pelo ithulu peke. Akümsa puli chelo ne peghi luva. Akithi lono, aveksa lono, shiluksa lono, Alhou no osaghi ke, onipu ikhiluve, okimi ikhiluve, otianu ikhiluve sike kumo kea. Ne peghi luva. No khila che kea. Eno ishi no Ampeu no pelo ipeghi lupe ke. Kimiye no khaphelu va. Ampeu no nighenguno cross no thike pa ni khaphelu veke. Pano ni khine khivesike. Ki kuto sauni kungalo sauni shane. Shiküxü ye heaven ani nacho, shiküxü heaven ani, akithighi, aküqaghi, akumloghi, akaghi, akinighi, ayekipeghi ka heaven ani. Kithighi taven ani nacho. Ayeghi lo akithi ka heaven ani, kungha lo ven ani. Nanu kithei ne puni kungha lo unkeu nanu ke. U kithe ina lo kuno khe. Lo kuno khe. Lo kuno khe. Ningu kümtsa akighini shena Alhou tsa chinu akighini shino lo. Alhou she, Alhou she, hallelujah, Jisü. O shikimthi vana. Atsala hipau ghi, azamlu hipau ghi. Adanglu ki hipau ghi no ni kümghatsü ke. Nina ki kheulo no shikimthi ane Jisü. O Jisü, o tsa chilune. O kungumi hile puslo. Ampeu no pau kungumi hile puvai. Ampeu no aje enge hile puvai. Ampeu no paje ene kutane. Ampeu no kümghasünene, hallelujah. Praise the Lord. Nimpeu Jisü, o shikimthi ane, itehi ighilo, oghungu kimthe ighilo, ni kibolo mlatsülo, ni küxülo mlatsülo, Jisü o shikimthi ane. Oh, hallelujah. Noi kime kütütsülo, o kuane ighilo, oghungu kimtheu ye hile ningu lo nguane. No ye ni khive moe. No ye ni pheve moe. Jisü akivi oshikimthe ani. Ampeu no isü no aje hene pe. Pau kungu Paul no oje hene pe ani. Jisü akivi oshikimthe ani. Ongu kimthe itehi ni gholo ngo süpeni. Ningu khano tsa ninke. Ni Ampeu Jisü jelana. Angwa gha kakumto süpeni apa Alhou vile khunjun khwani. Amen. Kimene kavetsülo. Alhou küpülümiqo. Angu kimthe ni kibolo sasülo. Angu kimthe kikaye akhine khitsü chekeu. Angu kimtheu kikaye shikipivi ithulu chekeu. Angu kimthe kikaye kilashilu chekeu. Angu kimthe kikaye tsikini jekini. Angu kimthe kikaye palu kuto. Angu kimthe ye kitami kimi khivetsü chekeu ke. Aghungu kimthe kani gholo kha pukani thono. Aghungu kimthe kani gholo kha mike ani thono. Aghungu kimthe kani gholo kha timi kitami shuni shamo thono. Aghungu kimthe ni gholo kha kitami sasü atsaka ani thono. Aghungu kimthe kika ni lolo kha kitami vu lono, kitami kitimi, kitami ighi lono. Nne tile no kushin kela shani thono. Kushomo. Kiti onja. Alhou küpülümiqo. Amos aye 3 azo 7 tachela. Ishi ye pepa nungu julo. Alhou ye pa kemi tungku mle kiu shingena. Pa ngu kimthe kika vecheo no, kiu shingena. Pi pa ki chenpe. Abongshu. Igha ye khunum samave kulupya. Ena. Alhou tsa kuno küsüpe khive kulupya. Praise the Lord. Nye Ampeu ngu kimthe ne vila Honorable Chief Minister Neiphiu Rio vile pile pa ni vechinge. Ne kutomo piva yo. Alhou küpülümiqo. Kükami vila, akilemi vila, aghalemi vila, Alhou ne vila pilo pa ni pive chengyo. Tighenguno aghungu kimtheu. Eno Amos aye 3 azo 7 tachela. Alhou ye pa kemi tungku mvile kiu shingena piyesü paghi mogela shichemoe. Kushi ye Alhou ye shichemo kena. Kushi ye Alhou ye Sodom Gomorrah pahavene shike. Kushi kelo na paye Abraham vile peno Sodom Gomorrah paye. Mana Alhou ke paghona. Paghona. Abraham ne Sodom Gomorrah pahavene. Alhou ghi Abraham vile ghi ke Abraham ne mono kwa. Nono Alhou shi angemu, timi lhoksami ghauna timi kivimi pahavengeu ye no ghi Alhou aba kümsüju. Ye Abraham ado sina. 500 lono, 400 lono, 30 lono, 30 lono, 25, 35, 30 mo khavege. Alhou ye Abraham khive no vene shi. Eno kono Alhou no Abraham khivepüzü Sodom Gomorrah pite agena Alhou no ide chilo Abraham kümsü chilelo. Praise the Lord. Abraham ye kho kena Alhou ye pa kümsü chilelo kya. Kema kema alhi kagha ake thanmo. Kema alhi kagha ake. Tighenguno ide chilo iti kümsülu ke. Eno Alhou ye pa kemvile ku shingena, piyesü mogela shichemo ke. Alhou küpülümiqo, ni kuhomiqo. Nongu ye revival shiva pani, asa asa lana revival shi pani, atsa bim khure kena aga kikishi kuhol va kena amlo ke. Kema aghungu kimtheu mchelomo, aghungu kimtheu nongu ptsamo, aghungu kimtheu ye Purana Bottle kha kevilo, kiu shile pipepmo. Pimona agha yado. Pimona agha yado. Kishi. Isaiah 38 ajo 1 lono 6 lo thulo, julo. Alhou no Isaiah tungkupu vilo püzü no ye akau Hezekia vile pchu. Eno pa küsü lono vima. Eno pa ye ashakhau shine. Kono aghungu kimtheu tsa, eno Alhou no Isaiah tungkupu kena Hezekia ye lena khauve. Eno Hezekia no pa khine pipheuve. Hezekia no amlo pepdeuve. Hezekia no khauve. Alhou no Hezekia kikinchulu. Alhou no pa Hezekia pithulu. Eno Alhou no Hezekia kikinchulu püzü, Alhou no revival shuve. Alhou no amlo pepdeveke. Timi no timi zono, Alhou zono revival shinange. Ikemu Alhou ghi injo na mlo pe dena nge ne puka ma ne sala ma ne hekhe ma ne bukhe ma timvulu ma Ampeu ne shiktheni ono ghine pi ne kone ka thave kena Alhou ne kirin chilskeu ne kha keu ka tha chilpsü Alhou na mlo pe dena nge. Ni komqo, WSB kile ni inspection ni kine shange pila, nongu ku kumsa ana, ti WSB kine kine pange, hu ikhoni kine nge, hu kusha kine nge, kute kine nge, bikhamu adu. Ne ti nongu le pop ne kamo. Mo no ahung kimthe umchelo ma. No kungalo ne shan ma. Revival kukuhou ye kishi, akuhou kishi khangya. Kuhou no, Alhou no, Hezekia, kighini chiluvena, paka chiluvena, amlo pep devekena. Ideolo, Hezekia vilo, itaghi ampe chighi pungna lo khipene pilo. No chikimsani mo, no plan mo. Ena Alhou ye isina no. O pilo ampe chighi pungna lo khipene shange pi no plan mo. No plan mo kemo kya tipo ye. Alhou ye ovile shipene shani ma. Aghungu kimtheu ni kibulo sasü lo pe akeu ye, aghungu kimthe ni kibulo ighiveni, aghungu kimthe kikana, Hezekia pe ithauve, eno Hezekia gholo iluve, pa gholo nguve kela Ampeu Alhou no amlo pepdeve. Alhou kuthu timi nikhi no revival shinje mungena. Eno Jisü ghi revival shinengena. Eno Alhou ghi ijupe pamlo pepdena ngene pü, pa thiveni api aghimo pa khevesini pa shipivisini, ipi Alhou ighono mna nenge. Temo, ya Alhou kümlimiqo. Kishiti, kishikya, apunoqo, khilemu timi lo nongu kütsümo keu nongu vile pine shanishina. Ighini lo nongu vile pine malam tha kütsümi ji hangemo. Aghungu kimtheu kaha keu papu tikheli zünvenani. Ina pe amuke Bible ne pangi nongu Bible yelu nua. Bible pe gha kimi o pe mona kimi yelu ena abakham ku be juke. Ena Bible yelu lo bzuk to ino mphila ne vile jul. Lai. Aghungu kimtheu pighimo kemi papu, Alhou mtha kemi papu, Alhou phikheche kemi papu, pane lagha züngveni. Jopa kemu kutsini. 13 lono 14 lo shipani. Apu hi pane lagha no igholo moke. Pane nguno igholo itsalu moke, igholo khu moke. Tika nguno ine pane lagha. Pane lagha aghikshi lo po no pithiveni. Eno aghikshi lo tikhamu no po kaighi kemu no ina aghikshi lo no pithiveni. Apu lagha pe next pane lagha. Aza lagha pe amoe. Apu lagha. Apu no tikheli kuku acheni la. Apu. Apu pe ani Bible pe akeu ye pane lagha. Eno apu no aghungu kimtheu pighimo apu no igholo khimo apu no imtha akikini papu shimo a, ni ithimo keu ino pane lagha. Kiptimi no khire khire ikuaghi namu ino ghilo no pithiveni. Eno ghilo no pokasü ighi kemu no ino aghikshi lo no pithiveni. Praise the Lord. Bible ne pe ankeu, ine pe amo next. Ne isina ningu Bible kane pe anke. Ne ogihuani, no akije ogihuani, no akini ogihuani, no akighithi ogihuani, no ye akikheu ye no ogihuani. Ikemu iko isina Bible tsa kane ti, no ki kheve, no lu kheve, no ye kheve, no ki ukümza flesh pe ba ki kheve. Ipüzü iko ye isina achine ki bohule lo ka ki lono, iko hi kusholani. Tipa do, thoni ogihuani. Alhou küpülümiqo. Aholem kukini ajo tachela, nono athi lhoksa isike, kütsa kungu keu sübo lhoi pegike. Eno Alhou no okala khilano no ikhi khebe pevenange. Küpülümiqo. Apu no püka ye atono püka nange moga. Lai. Nono kütsa kungu keu thi lhoksa isike, nono athi lhoksa isike. Nono aishoche keu thi isike, nono aküpüka thi, nono asala thi isike. O tiaunu ghi, tiu toi peghenani bzit pauno, kütsa kungu keu sübo lhoi peghenani. Apu no kha keu etikena. Aza no kha keu etikena. Eno apu no keu kha ngina atono ti peghenani ngina. Eno ol khala no Ampeu nono ikhi khivenani. Akala khila ye kipela ngo abzü ikighi moni akashi pa kutashi alo kuno shi ngo achengemu ika khohu ula iki ngo vena. Kaghi pana gihu chegim pana gihu mava. Pana psa chegim pana psa mava. Pano ikhilu chekeu, pano ikhilu move kemu je khanne pi, thive kemu pa tsakta kemu, kha kemu ke. Akhu pastor tipau do ke. Alhou kürbimqo. La. Ikeu apunoqo olagha zümve nasa. Ko no alagha zümve. Daniel ake pungu lakhi lono tishi ghile phiwo kela. Belshazzar ye pa lagha zümve, yikuno zümve. Kütkha chekemi. Aisho chekemi. Aisho akelo no Alhou no. Tipa jina aki kihi, aki mighi, aki kije ipi, yepkubzü, tipau kiki, hiye kiu kela pi pana msa kela na. Daniel kupubzü Daniel na akakau. Aki kihi no kapu kihi thava. Aki mighi na ahulo sikemo tomova. Aki kije na o kapu kije va, Babylon ka kije va. Akau Darius ambe lhotsüghü kini shiakeu no tipa jina pa hekhive. Apunoqo. Nono aisho cheghi o tianu pano pungu akeu aji tiqo neshi. Neshi nongu sumona ngen shi. Drug cheghi drug tiqo gena tipaqo ye. Kishi ti. Atsi ti atsi tipiti nani awo ti awo tipiti nani thono atsi na khosa piti chemon shi. La, inai shochekemi, shochekemi tianu no tsügho no sünange aji tiqo no kibolo kuhongu ani. Drug chekemi, drug ti no kibolo kuhongu ani apunoqo. Kishi. Ti Luke, atsa kivi Luke lakhi, ajo lhotsüghü sünle junua, Zakaria ye aghu kimthe no chito ike. Eno pa ye aghu kimthe u pape chekemi ke. Ikeu Zakaria aghu kimthe no chito ike, panu John Baptize aghu kimthe no chito ishi pune. Ma pa aghu kimthe no chito ike pa tianu aghu kimthe no chito ishi puno bzü John Baptize na Ampeu Jisü baptize ke mo. Ima ine puka yehu ipu akapka punpa nyamaga. Ine mkia yehu akimkiu mkia punpa nyamaga. Ine ko chomo ine chumru shomzge, ti chum shomzge ti hu ngwange kumaga. Apne ko iko tivena nyemu ti khenlo li ka chana ngena. Pana lagha la pana puwa kuholo moge. Pana lagha kuholo moge pi ka chana ngena. Akhu mi kucho, akhu kucho pi mo kyu ye, apu ve kyo ne ti khele zingve nge. Tho. Azanoqo. Azanoqo. Nyenong vile shipin shane. Jezebel ya ngu kimthe pigimoge. Akibolo. Ike atughu kükami ake lakhi, lakhi lono, mkhu lakhi lo ju. Yelve Bible akeme pikhamna ge yelve pi. La. Ipzi inyo mphila ne kuto ne vile pinva ne pi ne vetso no velenge. Hamo kuto ye ikükhala ne ikhisha mo tine ithin chemo keu. Bible pe mono, akputo le ne ghe pe akemo kuza na nikichikhi na gashi, nikichikhi amtha bi pe amtha keu la. Yelve nua, la, kuto ne tla hula u ini hula ve mo, hula no mo khana ne shi. La, te goni yelu keu gona khoto ithe pi khamla ke. Alhou küblim ko. Kuno Jezebel le, aghu kimthe pigimo ke akau Ahab no Jezebel la ka ke, Naboth tsai lo kiti la kyu po ine, ayi kimo sine pi. Ame ma ki visho singe lep. Nisimqo Naboth toi kya ye, nisimqo Naboth toi kya lege. Igela Naboth na, je chin akakau, kilchin. Ye ta akau Ahab na tipa na zumono, ana chumono ngoveke, akaliu Jezebel na kakula ki ebzu. Akau Ahab zlo pini vai, Naboth ye, atupe pa vekhvelo. Atupe vekhve bzu Jezebel phukele ne vekhve na, atsuna pa jimleve. Ne. Te aghu kimthe pighi keu pazao. Lai. Kughou no, Ampeu Alhou no, alu tipau luni ekela, Elijah, no ye upzü, akau Ahab kushovelo. Ahab, olagha kiptimi aiti lono, akichiu kutolo züngva. Eno Jezebel ye, Jezebel phughi lono asüna Naboth jimle ketoi pa jimle vepene. Pana lagha züngve keu aza. Isheli ti apu, pana lagha, kiki pana lagha züngve kena Job lo ithulu akeu, Belshazzar ithulu akeu, pana lagha züngve keu, aza ke pana lagha züngve kemi anishi. Jezebel. Aghungu kimthe pighimo keu, akighini pighimo keu, la pa kimi khivesü keu pighimo keu, aza lakhi no akighini shi, apuno chumsho mtse keu, apu coat la, apu shirt la, apu pinhemgha la, anhezü pijin khu chekeu kulo lakhi ye, o kimne ili saghi na, o kimne alhomtha, o kimne chumsho mzaghi na mo, kulo lakhi ye o nhezü kibji, o kimphile, o kimphu kizüla khipe pa keu, süpu kelo ne le namulo pe dena ye. Lena khü kinlenge. La. No ye akighini lono kimi, hakhol kepu kumobzü, itaghi kushivati, shighi kisheti, hule peke kisheti, hile leke kisheti, othu khu chenti, ozu khu chenti. Kü imai ithumlamo, ishilio khile okongo ati. Tithimno kütüka chuvani shi. Pikuni akashi. Ine shipkela apuno ko uno ko na ka nui nui ka amulo ki kisa nyemu. La. Azano ko nui akighini. Nui akighini. Kishi. Aghungu kimthe pighikeu lagha khuno andi. Akiniu Timothy akela khe ajo punglo Paul no Timothy vile pikeu ye, O Timothy, obza Lois oza Eunice küpülü kighini, pane ye aghungu lo mke. Eno pane ye aghungu kimthe lono ighike. Eno ophilo aghungu kimthe ji ange pini ithange. Ghono eno osho au bekelo no aghungu kimthe ji khukughunani. Praise the Lord. Temo. Timothy, pane lagha ye akighini ji, aghungu kimthe pighikeu ji. Pane lagha ye Alhou pulo ji shi khüchekimi, ti ithulu ani mo ti. Wa Alhou küpülümi qo. Cho, aza noqo, o kighini no kibo hakholo, o kighini no kibo hakholo, eno o kighini no, o kimtsa nange, o tanu ptsa nange, Alhou nongu kümgha tsü peni aza noqo. No ye kükümgha paza ke. Akibo lakhi lo aza ye angwa gha pikhiche keu paza ke. Kughou no, ayeghi hipau lo ighi keno oiza ipi gha ighani. La. Asüpu süpkulu ke atupu süpkulu ke ghi oiza ipi cheni thono oipu ipi chemoe. Timi no apu ngwa gha kümza bua. Ikemu akibo lo aza kha keu ye ngele sheni. Thingela oiza. Akhükishe khavani na cho. Punu ighi ke aza je kui ghan na cho. Thinke ke oiza ipena akhü khavani na cho. No ye angwa ghi je ke nishi. La, ishi aza no kono kulongo khavati. Aza no kono ishi kulongo anti. Serial lo po longo ve o, WhatsApp le longo ve o, phone longo ve. Ana khuleli pitile khamo ti ithamo. Akimno putsamo ithamo. Atanu aksa aza no kono le po longo ve. Kile ngwandi. Aza noqo. Kile ngwani. O kimi alo shipsa ama va keu. O sere le lo ngwani keu la. Kishi. Akucho pu phone lo ngo be püzü khumu khupsa mo ne ke. Pishi kho be ke. E pututa alo ngo ava thono. Apu ithe ama aza ithe ama püzü. Akile na. Akime na na chive nya na kesi isle. Apu noqo ile kime na. Kime na pion bukanya de. Aza kime kütüna, nye mustiva na islo, o ki kime na ki kime. Aza hula pastor jung hula ngwa ke noku, phone jung hula ngwa ke, pa kime ani wati. Shit khel de ngwani. Apu kile ngwani, aza kile ngwani. Atanu kile ngwani. Atanu ko kile ngwani ti. Atanu ko no phone lo ngo khava. Phone lo na kan. Phone lono nuani, phone lono pa khoi hopani, phone lono pa kümse hopani, kishi pani, Mika ke tsügha rotsini, nongu tile julebi. Ishi tikheli hipau lo, lhotem kono apupe, azape, küghüzüm toipe thavai. Apumlimi aupe khaju. Apumlimi khijani de aupe khaju. Alhou she, Alhou she, au ki khiveni, akhile kuchu. Kutoi aloti, apumlimi qo. La, ine hile ngwani, apu tsa lo ama va phone lono, aza tsa lo ama va, phone lono alo jili pu gholo ngwa va, alo jili gholo ngwa va, tile na kane, tile na nuane, tile na kagzim toi, tile na ilhane. Ibzü, apu yo opikisani, aza opikisani. Atsa kitila pi aghaide, atsa kitila pi amleide, ituke itukimo. Ana tutsümo, shotsümo, ku longwani de akho küküzü. Tüghami ko longwa va kena de. De tüghami ko longwani mo di. Zakini umku taja lho tsala kila Bible lo junua. Kaku hipau lo kakeu kitikhe küsüghi, ino nongu lau pubzü ayekha pügha venene. Bible hipau lo WhatsApp anio. Bible hipau lo iPhone anio. Bible hipau lo Instagram anio. Bible hipau lo kuane theology paology lo anio. Lai, optsal mo za tsal mo lho themqo. Phone lono oloji pu jupekha. Oloji liu jupekha. Lai, lene ilhane shi. Optsa lo mo, zatsa lo mo, ana chwa mo, cha chwa mo no. Alpalo ngwa vike te no tram golo wanyi mo. Putho lone, ito alkul shi tu putho thakhizi. Putho be putho shi, putho be putho shi. Abumlimi kümtsü ningu pighi ani la. Abumlimi akütsüpu shi khani shi. Ipüzü apuye khilauve mo, aza khilauve mo. Oghenguno opuo thiven cheni, oza thiven cheni. Oghenguno opuye oza stroke shiven cheni. Abumlimi qo. No ambe khijo nani. No ado khito nani. Ipi no kümsani. Cho. Ningu ye agho kimtheu sasülve. Eno nigholo pighima ye kishi. Apostle ake 19 ajo 2 la ne hi kishi kibesu ocha. Ashakha ocha. Tile Paul no Corinthian akolo no Ephesian akolo hi ninga iko erike Purana Bazar la erike to erike la. Digonum kota ko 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 nye te ko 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 mo ke ne kitla ne shi ne khone ne shi la. Ike mata ko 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 sbo so ye ko no shi erike Paul le Paul. Ningo pulul vana kela Paul no. Ya. Purana Bazar la kha kemi, oi, pulul va pa, ngu kimthe mche lo mo. Ya Paul, ya te apostle ake 19 2 la, 7 la julebi. Kuto ye, New Bible la kaha ke na. Her ven na pa ke ku le pa alam thana. Ne Matthew lo kaha ke na kwa. La, timna Matthew ke na, no ne hila ju ave ke. Iksao yu Bible la Mark hana ka, o Bible la nkya. Te ko na Bible chekim ne pa na shi te. Ike New Purana Bazar la kha kemu ye hame Bible kupumo keu gha nani. Hame Mathi kha veghi nani, Mark kha veghi nani, PX kha veghi nani. La. Kishi bandi. Apostle ake 19 2 7 la kila ye. Paul no nongu ye khou no baptize ka. John baptize no baptize tse. Ikemu John baptize no ke ithiu. Agho kimtheu. Ena amla no baptize nani. Kono Paul no, Purana Bazar lo ighipüzü panongu shou bekena, tilena, ighip bekena, ighike panongu shou beke toi, tilena prophecy shena shi, tilena vision shena shi, tilena agho kimtheu lo petha na shi, akou lakhi hipau bai kha keu lo, thoghu ghili, aghini ghili, thivenkeu ghili, khivenkeu ghili mtha ke shena, agho kimtheu kukhon nipsane. Kishena Alhou nipsani. Kishena Alhou ni golongwani. Alhou ye Indian vile ku shima sagena ni vile pchene. Nagami gauno Alhou ni vile pchene. Ayi kipibi kagano ni vile pchene. Ako lakhi la Alhou nipsa mungya. Apostle ake 13 1 lono 3 lo junua. Ento kako ye kitilai. Nongu kono jele. Ento kako kitila panongu akighini shi akelo no agho kimthe kikano prophecy lono ipeghipüzü Paul ngo, Saul ngo, Barnabas kümape Purana Bazar lono Kupras town lo mission shi puvelo. Aghungu kimthe no aküpüi pegheni shi. Küma shou beni shi. Eno küma shou bepüzü kümape Kupras lo puveni shi. Tiye kuwe ti. Tiye aghungu kimtheu living church. Kha keu kuko ye küma shana. Alokto timi ni khakhena shana. Ni ka Alhou nipsa masana. Aghungu kimthe ni kibolo pighi masana. Khakhemna alokto no khakhanja. Alhou khemna alokto no kile no khakhanja. No ghe o khakhelu masana. No ghe apuke. No azake. No küpülümke. O khakhelu masa o ta no kimi. Khakhelu masa to no alokto ipa kono ni khakhane shana. Küpülümqo. Küpülümqo. Ashakhamqo dolo nongu vile pinishani. Kuchou tsa nongu vile pine kutangi de. Ampeu no ithei vile pe akeu ye. Chighi saja Alhou tsükpumo kemi kibo tsügha pane ishi pani. Chighi saja Alhou tsükpumo kemi kibo tsügha pane ishi pe. Bible ne pe Anthony ne pe amo kene. Ike Malaki ake 3 ajo 8, 9 lo ju. Malaki ake 3 ajo 8, 9 lo ju. Malaki ake 3 ajo 8, 9 lo. 9, 10. Timi kouno akümla gho chighi saje sumongena ine müsü iniven. Müsü iniven yeme kungwa lo mugena. Müsü iniven ye kungwa lo mugena. Ikela timi kono Ampeu ku lono akümla gho eno chighi saje sumokeu lono ine müsü iniveni. Ishi pi ani. Alhou kübülüm qo. Mathe atsa kiviu. Ne ashakhau dolo ngwangine. Mathe atsa kiviu ake 23 ajo 23 lo june. Ye nongu kaha kaghamqo. Akumo na toi kemqo. Khala cheu akumo küzbe pa kelo mdini kemu tsü mave keu saghi toi keqo. Ami ye küpaha. Lakh 14, 15 ko no achi bina tsani. Aka ye mna khilve chengya. Ine pa mungyo Bible ne pangyo julve. Mathe 23 ajo 23 lo. La. Ami ye küpaha. Lakh 14, 20 shighe ti no achi pshi tsani. Crore tsala no achi pshi tsamo. Aka ye mna khil chengya. Aka ye kümsü mna khilena. Ami ye küpaha ngya. Küha kügha, küsa kügha qo, kümthu kümna toi, asaghi no chitoi aki qo. Lai, sheli nyu nongu vile pikive, kunomu Purana Bazar le kibzü. Aji kushom tian qo ya aji tipun khive pa ne pikive, ighin kyu no vile monen, oi ne shat ko shino vile pagnen. Lai. Ye ni komqo, kungwa lo ne khanke, ashi ye, ashi kithiaghile, ashi pikul shikulaghile, kemo kungwa lo lhu ne thele, ni kümtsü ni khinik laike. Ni khinik laike. Cho, apu kümkhubuke. Eno nongu ye, kishi khani. Ye ni adaglo ki pa sholgele ni pichenge. Simqo. Ine Zunheboto laksa keu, Kohima laksa keu nongu vile pine. Adaglo ke kuati. Aki kishe khila. La. Ite committee election lo chen la. Aki kishe khil to keu lo khula lamtha, kono wa ni kono ma lamtha. Ikemo simqo. Timi no Nagami no, NBCC no clean election. Ya kighini lono pass mpi. La, sime akju timi kaikhe mqo keno ku. Kishe, timi kaikhe kumo kya. Lakh 5 osipe pa nge no ini khememu ipni ana shi, ne atsa kanya ye. Gari lakhi kipe osipe pa nge, ne atsa kanya ye ke ipni ana shi. Ne pesi bottle heksa keu no vile pa nge. Kishi, sim küpülü ampe pungu, ampe pungu ka, pi ilhe chepzü kuta ye, akighini kile ilo, akighini kile ilo, titi, nthe khawo chekemtsa ampe pungu la kemtsa ta, bo tule woni, bo tule woni. La, clean election khankü ningu, khankü ningu, apu kümsü le si jela, New Reverend Doctor Photo na. Ine ya, akju ta nga wala pi timi no ku shikuru pa kumo na ki. Mata clean election lo nge. Mata candidate tu pocket clean shiven keu, tsau thono ku, khune timi no ku clean election thanja. Go ka gele ya, noi pi mo ki bu sa pi gele. Tu candidate tu clean shiven keu pa nge na. Shamo, akhu, amcho pighi mo ke, aki pighi mo ke, angu kimthe pighi mo ke, kitila ilu ke, kotomo ilu ke, hu küphalu ilu ke, khile hina, amcho khile hina, angu kimthe ni psanga. Ya angu kimthe pighi mo shi khan dono. Le, ine Zunheboto lo timi kakhe ko. Ya ho ku panja. Ena. Ya timi, atsa de kamo thono. Oi, lakh 5 osipe pa ki, oi. Iu gari, candidate vila gari khupe si ta dum, mta va ya pana kile. Oi, kijo, ai kijo, ana kijo. Akshu na akshu, aphi akshu bu na khave na, amphu bola ke, thamu lo ngwa nya nye. La, akhu kishi. Kishena ni ko mghange. Kishena ni kibo mghange. Eno, hamia lo kemiu, voters register khavegene, pastor mlo kwa, panongu aro kishi ngwanyo, no panongu vision chuvike me agam thamoi, ni mai thamoi na, si ni sana. La. Akhi te kishena mgana ngena. Washing machine bile hipchenge. Ne khankü aphulho tache sünla alho tsa pio to ke. Ako kümtsü bile hipau pcheke. Eno hipau piange. Agam na mchushimo kishi, ako na mchushimo kishi. Alho kemna pa go launa chehune pamo, kila chehunge. Lai, ne chekela dikoni mngo dikoni sko, pana checking check ine, suspense veke kumashana. Ya kushie, ya kishene dikoni shipzü, pa ile pisa beti mkhagingene. Lai, ile dikoni le dam mnga bzuk tele, kute ye ile, room lakina, room bot lakina pa khulveke kishena. Sha suspense mo yene. Timne shimo yene shipangyo. Yema ashakha panongu ni ighive va. Ashakha ya, amulo mo shimo mne ighive va. Akhu kishe. Adoglo ke tola ke hipolo ni khinda gjoke. Ni ka kini golo ni khinda gjoke. Ye nuna ga ye pa pusle. Khu khu mu. Akha tsale bange ne. Ni no ngo khumo ithamu ne dikon mo la. Kemo ni khumo ithamu. Kemo dikon mko. Nehemia ke 10:13 ajo, 10 lono 12 tinung tsakujuni. Kuno achine kilo Elishab no pana aki hipaqo kümtsü jukütsü ni shikeu, jukütsü pengeu bemakho patsü, Tobia. Tobia pelono 18:2 missionary kümla alekipemi akolo mla kemi kümtsü jukütsü pengeu Tobia pelo juküsü shipegela ye. Elishab no alo khema peve. Tobia no Jerusalem chinekila alephechekemi, eno alhokemi, ajume tsüchekeu, tsümove. Ikela pano lo alhokeu, pano lo hukhave, khalacheu alu, pano ngua khalacheu hazra keuve. Ike akau Ahasuerus no Babylon ighila ampe shikini ka akeghulo kila no, Nehemia no akau Ahasuerus lo mpikhi. Kije mkusumi lo mpikhi. Kam kinim lo mpikhi. Nehemia no, ti nongu Bible lo june. Ti Bible lo akeu tsapani. Lai. Nongu kushe ishinyena. Kushe achinemi alekipemi Jerusalem chinekila akemi haphe khaveke abzu. Panongu hiye mga kucho panongu ne pethauve. Sümye ishi khanyo. Lai. Ipüzü Tobia no, ako kakini kümtsü jukütsü shipüzü, alho kemi alekipemi tehi, hi ni tan ko ale phage to keu, panongu tuchom jo keu, alho kemi achini mukupun keu. Panongu hapheve, panongu hiye mlongove. Tile hi Nehemia no alo mpikhi, akiniu Jerusalem lo sajile saghi, eno alho kemi, alekipemi sokhi, titikhau no cheese, eno olive tele akuchopu Israel mqono 18 alho mla ithuve. Eno Israel ghi kakini shiluve. Ni kuhomqo, ni Sümi akhala pichekeu, Naga mishaye kümtsü alho tsa peotova. Ine thulupe pa amokeu. Sümi akichiu alho tsa peotova. Ni ampe shighi tsügho hi alho qeche nge ni, ni alho qeche keu ye alho tsa kipimi, piu chekimqo kehu. Ni Sümqo. Ni Purana Bazar la khom küplümqo. Ako lakhi lo, ineghe, ikela ye, pastor, deacon board chairman office aghe. Ikela Reverend Neville shipe. Town lo panongu revival lo ikuse. Nye ampe tachehu deacon board chairman office la ilomava Reverend. Ni pime aghi mthamo ye. Ye kehu ye ku office e. Deacon board chairman office e. Ike te ku kauna. Ntomo lono kaku ke ke ka kuchopu hule hi. Pa gobzu alho kame akuchopu pa lono recommend lo ava ke. Ye ta Reverend kushile ma. Ina, tile, ni aje pa mo kene, nongu vile ghi jui ne, pi nongu vile bneng. Tile hina panongu kümtsü kusa khibzu, Sümqo, Bible la khakeu shikele chin. Chin. Bible la khakeu kishi, chine. Ikeu Nehemia ngo Elishab ngo Tobia no ko wala toi khike. Akha tikmo kena, ipüzü Abiram, Dathan, Koran, panaküthüna Moses, Eno Aaron kümavile ye Alhou ye olkhi pütsa cheni, okolkhi nini pütsa cheni pikena. Lena Moses na Alhou, timi hipaqo ye kha ghi thimo keu thithive. Ighi keu lo shimo keu thive le pike, akhe kini lhopuna ighi mba thailo ne thive kena. Ipüzü Moses na kishipi, no pelo akukuphumi Levi mishi pene ke nil khale kangya. Abraham, Dathan, Koran. Nil khale kapene nung kikya. Ne Moses ne pikeu sapani, ne ti nung vile pamo. Ighilo, Alhou no thoküsa lono alagha küthü heksin. Eno Alhou Ampeu no ighi nung püsani. Pana akhe kini lhopuna ighi no mba thailo ve. Aku tipau ye itheye meeting hall shipe pani. Nikuhomqo, cho, pichin, shichin, khuchin. Lo Nehemiah na kha keto ini simeti khan shi akha. Ye tai ni no digon la kimo itha mo ke kim khis. O ki hwani, akju, o ki kiti, eno, o loksu, o ka kin pikti, o ki hwani mo. Akuko Bible la kha keu lo, khuchighi keu tsa panye. Bible la kha, to, Bible la kha. Nisimet po cheni. Nisimet la o cheni. Nisimet chikha cheni. Ene ne panongu kusubzu aso hoksha aktu. Hu akha kava pyoe. So, ye chine na. Digonum ko chine na, simtsao chine na. Ine chilukeu ye, nikuhomighi, niqamighi chani piketo chilue. Nemtha ikimi khivesü. Ine pipimi agha ikimi khivesü kemu. Ye chimona agha ye thachi pikemu cha agha ye. Chingene chin. Hipau vecheu vekeu chincho. Akhucho. Nikuhomqo. Aghungu kimtheu pighima ye, nigho kena. Aghungu kimtheu pighima kikime kha kena. Aghungu kimtheu pighima ye, palok toi pimla kena. Aghungu kimtheu kha ye nina right kena. Aghungu kimtheu pighimo kemi nina chipu kena. Aghungu kimtheu kha kemi High Court, Supreme Court lomo nina chipu kena kemu. Aghungu kimtheu pighiche kemi palok to. Palok to, palok to, Alhou ani, Alhou ani, Alhou ani, panalok to. Panalok to, ipi akeu hu, akiviu kumo kena. Küpülümiqo. Ine ithulu pepa ne sim phiche kemke. Ne sim phiche kemke. Timi ki timi mheu, meghi thoka me kushish kela shabzü. Khaghi pana chumla keu, ni chumla ve, pana zümla keu, ni zümla ve nenge, pana kamla keu, ni kamla ve nenge. Ne ithulu pepa nge. Akhu, khuchin, mlachin, pichine pikeu ye, chin kena. Tighono nikuhomqo kishikha chin, adoglo kibo, no aghungu kimtheu, o kibo lo, khulo, o gholo khani mo. No ngoi kimi khislo, ni wa kosha kingshine. Kema Alhou no, kümgha tsükeu aje hami tsane. Ene tipau khakhi pesüle pane. Ampeu no khakhi ne kumo e. Cancer ghi Alhou no shipiu chin to, ine shipiu chemo kene. Ine shipiu chemo kene. Alhou no mla chengene. Tighono ne, kükümgha kighini bevesü ke. Hilehi hamishi ikhalu peni shane. Alhou no kiu ipesü keno tsügha pe akeu, Ampeu no khona ngene, Ampeu no khona ne. Oshikimthi, ino ghona kingshivesü. Hile iqani. Ningu ashakha kighini shine shiva ke hile qane. Lengol veni. Alhou no kümgha süpeni. Kithimi kakula je süve shipani. Hilai kukusüpeni. Ampeu no kümgha süpeni. No pani. Ampeu ye kithimi kihi kihi lono, ojo no khave no pe khami kakulo se pani, ishi pani. Khila shingol vini. Ampeu Alhou no kümgha süpeni ke, kumkumoe. Ampeu Alhou no kümgha süpeni. Alhou no okimchi sani ke. Akichikhe, Alhou ye akümza bulo no lo mla püani, Ampeu Alhou no, itaghi oshou kükümgha besüpeni, ne kütsa kela kiu ithulu keno, nongu shou kükümgha bevesüne kethono, ku keno nongu mgha va keghono, nongu ku phelo angene. Eta ishi revival lo shani nomu, home crusade shani nomu, hi ishi o ningu kuhola keu doke, Ampeu Alhou no kümgha süpeni, Ampeu Alhou no kümgha süpeni. Alhou kukho, Ape chekeu ni kuthave sini. Alhou ye optsa pe pa ani shipe ani. Ipüzü okütüghü tsü pa ani ishi pe ani. Ampeu no kümsü peni. Ampeu no kümsü peni. Küpülümiqo, Ampeu ghungu kimthe no, isü no ningu khuju igheno, panongu kümsü peni, panongu chomjo sü peni, kungu ngo ani, ashakhau kutomo ngo ani, o hi kuho lo akeu dolo ke, kutomo aghi namu, Ampeu no isü no nongu kümsü, aghungu kimthe no nongu butsü, aghungu kimthe no nongu butsa tsü shipeni ke, ningu, panongu gholo kha no akighi shinje mu ningu kümtsü ane thimveni. Ane thimveni. Ane thimveni. O kusa amo. Hila o pelo hila peghile pe amo kemu. Ampeu no vile pe akeu. Aküsü. Aküsü lono shi pivi kemi. Hila anike no shi kimthe keu Alhou tsüghi au pe khelo shi pe ani. Cancer lono vilve kemi ghi. Hila ani. Ye, Ampeu no shipive pa ani, Ampeu no shipive pa ani. Tipau tsala no kümsüna va pike, ishi no Alhou vile pileni, awu khi khiveni, awu khi khiveni. Accident lono thive cheghi kemi Alhou no, o sa khipe pa ani kemu, no ya tsala tipau mthave na kemi ani shipe ani ke, o, awu pe khijulu. Ampeu no kümsü peni, Ampeu no kümsü peni, Ampeu no kümsü peni. Ye awu khi khivelo, awu khi khivelo, aza noqo. O kimi ghenguno, o tianu ghenguno, kache kemi awu pe khijulu. No Ampeu kusho kache na pi we. Ampeu no kümsü nangene, Ampeu no kümsü nangene. Awu ithulu akeu awu khi khivelo ne. Ye Ampeu no kümsü nani. Hinguno hilau ye ni aghungu kimthe ni kibo lo sasü ke. Apunoqo, ine to mla vekeu aghi namu, Ampeu ghungu kimthe no ipsa sü peni ke apunoqo awu pe khijulu. Ye Alhou no kümsü peni. No ye angu agha papu kene. No kahava ye akibo ye ngoi leni akene. Ye Alhou no kümsü peni awu khi khivelo, awu khi khivelo. Lothemiqo, akithi tsala, ana ado aghulo ke Alhou no hesa tsakeu mpe tomono, hesa pe khitsükeu kihikitha tomono, akü kavengemi ane pa ane Lothemi. Lothemi ghenguno akighi shisüni awu pe khijulu. Ye, Ampeu no kümsü peni, Ampeu no kümsü peni. Ye. Ningu awu khi khivelo, ningu aqo shi akighi shi, o kuphe amo kene, Alhou no panongu kimchi vetsükeu pano bidi, mghavai, mghavai. Nongu no tomo keghenguno kumo kemu, Alhou no kiu ipi ye keno, nongu ghenguno kükümgha tsala shilu peni kene. Ningu aqo shi oli kiu hako, o kibo lo aghungu kimthe sasü luni keu, eno Alhou tsa chiluve keu, hipau ghenguno, ningu aqo shi akighi shive ne khave ngene. Alhou she. Aghinemiqo Jisü no kuani, itaghi aghine lo aphi kesha. Nazareth nagam Jisü jalana, athegha unikhutha vani. Nazareth nagam Jisü jalana, kithimi kikilo süvekeu khakhive tsani. Aikighi kipilina süvekeu, otsana khakhive tsai. Kithimi kola je süvekeu Ampeu Jisü. No Jisü jalana khakhive tsani. Nazareth nagam Jisü jalana khakhive tsani. Nazareth nagam Jisü Khristo jalana shekimthe vani. Nazareth nagam Jisü jalana khakhive ani. Mgha peni. Mgha va. Alhou she. Hallelujah. Itaghi aghine lo aphi kesha. Pano kuke lo ighimo kesha. O mulo pepide no ighi penishi. Mulo pepide lo ado ye hava. Nono sheshuku mu chilu monani. Jisü no ku hu luni shiani. ningu küxü ashe khadohi ocha, noshu naphughi lo ani shimo kea. O mulo pepide no ighi penishi, mulo pepide lo ado Yehova, nono sheshuku mu chilu monani. Hallelujah, ni Ampeu Jisü kivi oshikimthi vai. Atsala hipau no ni kümgha tsü kea kheu lono oshikimthi ani. Nazareth nagam Jisü jela no cancer ghau chevelo. Alokho ghau chevelo. Ate anu ithumla vene chekeu no na Ampeu atsala hipau lono ate anu khakhivetsülo. Akhi khovene shakim tsalampe ki ku khove akeu lo ampe atsala atu ki sikphatsülo. Stroke shivengeu ghau chevelo. Aksü loksa ghau chevelo. Jisü jela no aza tsani, hallelujah. Ni Ampeu Jisü kivi oshikimthi vai. Ampeu no hile hi pau kungpu püzü. Hami ye, aje yekpu mono akeu lo, hami je yekpu ghi, Yesü lo akeu ithulu ani. O Jisü kivi oshikimthi ani. Eno aghungu lono oshi pivinkemi hile hi, chita kupe akemi nurse toi ithulu ani. Nazareth nagam Jisü jela no, cancer küsü ghau, aküsü loksa ghau, doctor no shimla ve chekeu ghau, no Jisü no shi pivisü peni, oshikimthi ani. Hallelujah. Ni Ampeu Jisü kivi oshikimthi vai. Ningu, ojele ne khan keno, oghungu kimthe ghi ni gholo ngosü pe ningu kümtsü ojele ne khani pikeu le peni. Ningu kümtsü ojelo no i khani. Ningu kümtsü ojelo no i khani, oghengu no timiqo no i khanani, ningu kümtsü ojelo no i khani. Amen. Alhou she, Alhou she. Alhou no kümtsü kümtsü peni. Alhou no kümtsü kümtsü peni. Amen. shikimthi.